Merhabalar Duriye Hanım. Merhaba Oğulcan'cığım. Saç renklendirmede bu yıl en popüler renkler ve teknikler hangileridir? Oğulcan'cığım çok fazla renklendirme işlemi yapıldığı için saçlar çok zarar gördü. O yüzden bu yıl daha doğal, daha natürel tonlarda gidiyoruz. Yani sıcak tonlar, daha karamel, daha çikolata o tonlarda gidiyoruz. Bu yılın trendi böyle yani. Peki saç renklendirme işlemi ortalama ne kadar sürmektedir? Doğal işlemlerde 2-3 saatte işlemi tamamlıyoruz. Ama tabii boyalı saçlar var, gür saçlar var, yapısı kalın olan saçlarımız var. Onlar da yine işleme göre ombre, sombre, balyaj yani saatleri ortalama değişiyor ama 5-6 saati buluyor Oğulcan'cığım. Teşekkürler Duriye Hanım. Rica ediyorum.